Seindah siang disinari terang, cara Tuhan mengasihiku. Seindah petang dengan angin sejuk, cara Tuhan mengasihiku. Tuhanku lembut dan penyayang, dan aku mengasihi Dia. Kasih-Nya besar, agung, dan mulia, cara Tuhan mengasihiku. Sedalamnya laut, seluas angkasa, cara Tuhan mengasihiku. Seharum kambang yang tetap semerbak, cara Tuhan mengasihiku. Damai-Nya tetap besertaku, dan sorgalah pengharapanku. Hidupku tentram, kunikmati penuh cara Tuhan mengasihiku. Seindah siang disinari terang, cara Tuhan mengasihiku. Seindah petang dengan angin sejuk, cara Tuhan mengasihiku. Tuhanku lembut dan penyayang, dan aku mengasihi Dia. Kasih-Nya besar, agung, dan mulia, cara Tuhan mengasihiku. Cara Tuhan mengasihiku. Cara Tuhan mengasihiku. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si ngikuti kebaktin enda. Aminna pe la banci kita ras pulung i bas gereja enda. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu kam si ndalanisa kelang tanggal i bas minggu enda. Daptar ulang tahun ketubuhen, bage pe perjabun banci sinin i bas lembar momonta. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah gerejanta. Momo tanggal 12 Juli tahun 2020. Kerna kertas momo runggunta la icetak, tapi i-share ku grup pertua diaken runggun KSD Tuntungen, guna isehken ku kerina ngawan ni perpulungen, ras pe tambahenna i-upload ku Facebook resmi runggun, e me GBKP KSD Tuntungen. Kebaktin Minggu tetap ilakoken i jabunta masing-masing, alu cara mengikuti stensil si ibagiken runggun man banta kerina atau secara online melalui YouTube si banci ibuka setiap wari Minggu pukul 8 WIB. Kebaktin KKR banci ilakoken melalui YouTube Piara GBKP ntah pe secara mandiri man anak-anakta. Kebaktin PJJ ilakoken i bas jabunta masing-masing. PA Permata ilakoken secara online melalui YouTube Permata Karmenia. Kerna laporen kebaktin Minggu, kebaktin KKR, bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu, gelah ibereken ku pertua diaken sektorta masing-masing, guna iendesken ku BPMR si enggo nimai setiap wari Kamis berngi jam 8 WIB. I bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatenta, rajin cuci tangan, jaga jarak, ras tetap kita make masker adi kita ndarat rumah nari. Mari bengket kita ku kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mbabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinndu, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. O juma-juma, o lambiar, tapi ersuraklah janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia, mari radu ras kita rende arah ende-enden pujinta. Dahi Tuhan si Mbelin. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina, guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencana si mbelin, mena itepana kerina si nasa. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan. Terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah ngasupna kita nehken si ngena ateNa. Bujur Tuhan, terpujilah Kam. Meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam, Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu radu ras ngendeken ende-enden pujin. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda, ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken kinilatunggungenta, i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibatanta. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, i gejap kami lenga kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu. Subuh i bas kami makeken wari-wari bage pe ngaturken pendahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli. Lenga kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami. Mari sibengketi paksa teneng. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari ras kita rende. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana. Ikatakenna man bandu, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man bandu, kerina kam si ngakuken dosandu, nina, "Patuhlah kam man peratenKu, tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam desken galumbang si ergalun ku tepi lau." Tersurat i bas Jesaya 48 ayat 18. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende sipuji Tuhan. Tuhan, Kam permakanku, si nggelini geluhku, kawalindu dalanku, tetap i bas terangNdu, gegehindu pusuhku, bas ngelakoken peratenNdu. Lanai nggeluh i bas dosa, tapi ras Kam, Tuhanku. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata. Kata Dibata si jadi bahan pengogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, e me kap Kitab Heber, bindu 6 ayat 7 seh 8. Kitab Heber bindu 6 ayat 7 seh ayat 8, bagenda Kata Dibata. Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna. Banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk alu api. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope denga sioge Kata Dibata si jadi palas renungenta, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, meriah ukur kami wari enda Tuhan, ibengketi kami kebaktin minggu kami, janah minggu enda iperingeti kami jadi minggu merdang. I ja kami merdang, alu benih si isuan kami, alu perbahanen kami, ate kami ngatakenca, minggu merdang enda pe jadi sada pergegeh si mbaru man kami, tole ipersingetindu kami, kai sura-surandu nandangi kami bas minggu enda. Enggo ersikap kami ndengkehken katandu, tole ngeranalah Kam arah kelemahenndu, gelahna banci tangkas sura-surandu man kami. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ngadap man Tuhan. Amin. Mari sioge Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu merdang enda, tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, e me kap Jesaya bindu 30 ayat 23 seh 24. Jesaya bindu 30 ayat 23 seh ayat 24, bagenda katana. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah adi melala ulih si man peraninndu, janah mbelang mbal-mbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kelede si nggalai jumandu ndatken gagaten si mbur ras si mejilena. Seh jenda pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. I bas minggu enda, temata ngumputi minggu si lewat. Adi minggu si lewat kita ngerana kerna tentang kerja rani, uga kin kerja rani. Sekali enda ngerana kita tentang merdang. Uga ka kin turi-turin merdang e, maka Tuhan peturah si erdangkenndu, nina temata. Liturgita ngerana tentang merdang. Apa itu merdang? I bas kalak Karo. Adi sikataken merdang, tentu bayangenta nuan nge, nuan e. Ras biasana adi merdang ningen e, ya rata-rata bayangan kalak nuan page me bage. Tapi merdang si apai kin si maksudken bas ogenta sekalenda? Apakah nuan page? Adi ogenta ndai ituriken kerna uga asuh-asuhen, uga sinuan-sinuan. Tapi adi si uri kerina teks enda, apakah tentang nuan page ntah nuan-nuan si deban, e si ikatakenna, ipasu-pasu Dibata me si erdangkenndu? Mari si cek teksta. Adi bas ogenta si pemena, i jenda ikataken bas kitab Heber bindu 6 ayat 7 seh 8. Heber bindu 6 ayat 7 seh 8 nina, "Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si ngianisa. Tapi adi taneh e peturah ri ras dukut labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iciluk api." Adi sioge arah ogen si pemena enda, ini tidak murni berbicara tentang tanah, tapi enda banci ka jadi salah sada anding-andingen. Perbahanen kalak si jahat e desken sinuan-sinuan si labo page sesa. Perpulungen ni Tuhan, i jenda adi sioge arah pemena kai katakenna jenda. Kita enggo kalak Kristen. Enggo nandai kata Dibata, labo kalak si denga reh ku gereja enda. Lanai man ajarenken uga bujur uga lang. Sebab enggo iajarken uga si bujur e, uga si la ngena ate Dibata. Dahinta enda robah, erkiteken kita enggo ndalanken si la mehuli. Robah. Cara kita kerina ngawan ni perpulungen runggun KSD tungtungen enda. Terutama kam orang tua ras permata. Kuakap lanai bo man ajarenken maka erbual e erdosa, la ertoto e erdosa, nokoh-nokohi e erdosa, erselingkuh e erdosa, erjudi e erdosa. Lanai kuakap man ajarenken e. Enggo sieteh. Nina bas ogenta enda, kalak si merdang, si ipasu-pasu Tuhan e me si ipekenana dukutna, kai dukutna, si ndai kerina biak-biak jahat e, biak dukut. Agui e. E maka banci kam merdang adi radung ras biak si jahat e, si lakoken ka dahin-dahin pelayanenta, em si banci turah page rikutken sesa. Pangan inang pe, ku gereja ka kita, sidahiken ka si la mehuli. Em si labo kari banci kita merdang alu mehuli. Kerina biak-biak si la mehuli, karakter yang jahat, perbuatan yang selama ini jelas-jelas kita tahu itu salah, jangan diikutkan dengan kegiatan-kegiatan kerohanian yang sekarang. Maka bagi kita nuan, nuan wortellah ningku sekali, nuan page. Ma si pesai nge lebe kerina, si mejile si ban pupukna, e maka si suan, ma bage akapndu. Labo ka, ya, mbages denga pe dukutna gedang meganjang ku das, ya, suan cecina ning, la kap mungkin. Bagem kita ku gereja enda, ras beguna ku gereja, ras kinigutulenna, ras merangapna, ras perate-atena, wah banci mejile. E maka adi merdang ningna, bersihken kerina dukut ndai. E maka suan, bage pe banci la mejile perturahna, kurang lau ban perlego, mbuesa lau, salah pupuk, cit-cit laneng nina kam perimo-rimo. Jambu pe banci bage, terek buahna, sawit terek buahna. E maka enggo pe mejile kita ngerdangkenca, nina ndai ertoto. Jadi setiap pekerjaan itu didoakan ku gereja enda pe, Tuhan si peturahsa. Kita nuansa, kita mupukisa, tapi si peturahsa Dibata. E maka nina, bali nge enda kiniteken ras pendahin. Adi erdahin pe kita tutus, tapi labo siagui duri-durina rih-rih dukut-dukut ndai, la mejuah-juah kita bicara alokenndu pe pencarinndu, la panndu ulihndu ncari e. E maka adi ku gereja enda kita bersihken diri, labo daging ngenca peridi kerina ku ja bersihken. Bersihken arah perukuren-perukuren si la mehuli. Berkat kita ku gereja, ersikap kita, rumah nari pe enggo ertoto. Em merdang seh i gereja erkebaktin kita, peturah Dibata, kata Dibata si isuanken man banta arah ende-ende ntah arah khotbah. Enda lang. Rumah nari pe la ersikap, gereja pe akapna kurang pedas, kai me si turah, dukut. Lenga ndai ku gereja, lenga tambah dosana. Ca ku gereja ia enggo turah ukurna nembeh, ca ku gereja ia ngilas tena kalak baju baru. Gereja ia nembeh tena pertua diaken. Gereja ia nembeh tena kalak terlambat. Kerina tena nembeh. Em si merdang tapi la rani. Jadi adi merdang gelah rani, siapkan lahan. Gereja kam siapkan. E maka nina jenda, Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata e. Ertina, ketika kita datang ke gereja akan disirami dengan firman Tuhan, disirami dengan sukacita, e maka turah enda lang ku gereja ka pe labo, ertoto ka pe lang, kai siram, dukutlah turah. Merdang kita pas bibitna, pas si peturahsa. Enda nina ogen si pemena. Adi taneh e pe turah rih dukut, labo ia erguna banci jadi sumpah Dibata. Adi enggo ka pe kita bujur, enggo ka pe kita pelayanan, enggo kita ersikap, lit ka lalap rih sekitar te, lit lalap si la mehuli, lit si cian, lit si la bagi ukur. Tidak apa-apa, tanpa nda cabut akan dicabut. Sumpahi Dibata nina, kita sumpahi jelma pe mbiar, enda sumpahi Dibata, memate kam nduri. E maka la pedah kam mbiar jatuhken kalak kam, cakapken kalak, ban kalak si la mehuli, la pedah mbiar, kirim kalak begu ku kiosku, tama-tama kalak jumaku, tama-tama kalak rumahku. Adi enggo ndai kita turah ras Tuhan, la pe ia si pelaus-pelaus Tuhan, ape ka si totoken, enggo meseng pe ia ban Tuhan, itu kata teks. Jadi rikut ogen pemena enda, merdang itu adalah soal kerohanian. Setiap orang yang meninggalkan perbuatan jahat, dia akan tumbuh bersama Tuhan. Tapi lawes pe ku gereja enda, ia bagi jaman gundari erban rekaman video kita, rende ka, solo, lagu rohani, kai gia si ban, adi radu ras kerina perbahanen si la mehuli, la turah kiniteken e. Merdang tapi la rani pan menci. Oge, pan laneng. Mbulak lenga jamna. E maka pesikap, supaya jangan kita akhirnya menjadi orang-orang Parisi, sombong rohani tapi tidak bertumbuh. Em nina merdang. Jadi gelah ula kita hanya berfokus pada merdang, totoken, adi nuan pagi kita totoken gelah peturah Tuhan. Iya benar. Tapi dalam teks kita tidak melulu soal merdang nuan. Tapi bagaimana kita merdang meninggalkan semua perbuatan yang jahat dan masuk ke tipologi yang baik. Sehingga ketika kita hampir jatuh ketika masa pertobatan, ada Tuhan yang menumbuhkan kerohanian. Maka adi lit tantanganta gereja, pelayanan. Labo dalih, em sesa ndai, Tuhan pagi si ngeruasa seha. Gundari lang. E maka sinen bas ogenta si peduaken, enda bas kitab Jesaya. Kai nina bas kitab Jesaya, bindu 30, ayat 23 seh 24, nina kuogeken sekali nari bagenda. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbal-mbal man inganndu lembundu nggagat. Banci nggak merdang kita la nusur udan. Tutus teta ku gereja enda, tapi adi la pasu-pasu Tuhan, gereja enda pe banci nge nama perbeben si mesangat. E makana adi merdang kita bagi ninta ndai, sikap kin kerina, ku gereja enda sikap, erdiakonia pe sikap. La si pesikap ukurta erdiakonia, jungut-jungut tapi tambah. Bapa si anu enda lalap man beren diakonia, tapi labo tena kai pe nggalar. Ngalo nce tena lalap, enggo sia-sia diakoniata ndai, enggo si pepulung, tapi jadi erbalas ka ateta diakonia e bage. Lawes kita ndaiken sada dahin bas kantor, la kita ersikap, jadi jungut-jungut, tapi adi ersikap kita, lit pe je si la bagi kita cara kerjana, la bagi ukurta, la soal, karena kita bekerja bukan karena orang lain. Kita bekerja karena memang kita sudah mempersiapkan diri untuk jadi orang yang bekerja di hari ini. Enda lang. Enggo ndai ateku tutus gara-gara bapa si anu ndai. Lanai ku merak dahin pe. Ya. E kak si la turah, la kena udan. Adi kena udan, kai ndai si persiapkenndu? Isiram udan, tentuna mehumur perturahna. Dage kai maksudna teksta sekalenda? Uga maksudna isiram alu udan turah ban Dibata? Merdang nina jenda. Kepeken la saja kita nca mejuah-juah, em hebatna pasu-pasu Tuhan e. Kita biasana erdahin man dirinta, si beruntung kita, adi erbisnis kita, la kam kita nge beruntung. Paling-paling kal ya, adi lit je si erdahinta si ngemo tah pegawaita ya, banci si gaji, adi la kita runtung da kam mbuat pegawai pe kak lo berek, mbuat si ngemo pe lo berek adi perjuma me bage. Nah, enda la bage. Ia nina jenda, adi nen ayat 23 ndai, "Merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa," untuk orang-orang yang baik, orang-orang yang takut akan Tuhan. Maka kai pe si ibahan kita, adi mehuli palasna, si pesikap lagu langkahta, itambahi Tuhan pupukna, penusurna udan e. Lang uga ka kal gia mantapna pupuk, la nusur udan, lit 2 hektar ndai jong ndai. Uga nge niramsa. Jadi udan e tempa-tempa lau, tapi lau e bagi kegeluhen. E maka nina jenda bas ayat seterusna. La saja kam rani alu mehuli ngenca. Mbelang ka kari ban udan e, mbal-mbal ingan lembundu nggagat, mbal-mbal kita gundari kam, iya, mun mbuat gagatan lembu e pe enggo kita agak bingung, nungkun ku juma kalak ah, ku je si tambat buat. Mbelang inganna nggagat, aku kusungkun-sungkun piga-piga perpulungenta si lit lembuna, mejileng buat gagatenna, tapi adi sungkun, jilen nge lembu e dibabar makan, me bage nggagat dia, bebas dia daripada tama. Kita mun adi sibuk si tama mun, ban lanai lit ingan nggagat, ia sibuat nge pe dukut ku ingan kalak ah, sebab la ka mungkin pulahi je lembuta, gagatna ka kari si nuanna. Enda bebas ia, gua angkapndu adi jelma si bebas man, gua pe vitaminna lebih luar biasa. La saja kita si mehuli enda nca dat kebahagiaan, asuh-asuhenta pe bahagia. Mbelang mbal-mbal ingan nggagat. Berarti setiap orang-orang baik, dia tidak hanya berbahagia dengan rezekinya, tapi orang yang di sekitarnya pun ikut berbahagia. Me mantap kap ndue. E maka temanilah kalak bujur, adi bujur ia banta pe seh pasu-pasu e. Temani kalak ilat, si ilat ndai nge jahat, kita pe ikut kari angkat ku kantor ka. Kua balik jerujiah ndai ka, aku nonton nge ndai nindu, tontonndu kalak erjudi, kam pe ikut jadi saksi. Tapi adi temanindu kalak mehuli, i bas ia mehuli e pasu-pasu Dibata seh man bandu, man asuh-asuhen pe seh pe ka man jelmana. E maka nina ayat terakhir jenda ayat 24. Jenggi lembundu ras kelede si nenggala jumandu ndatken gagaten si mbur ras si mejilena. Di bahasa Indonesia ini disaring dulu, kita ndai me lit beras. Dung kita nutu ku lesung, gundari ku mesin, nutu kita ku lesung, masih piari ka. E maka siagui betahna, siagui kulit-kulitna kerina, moge. Labo sembarangan man banta. Man asuh-asuhenta pe bage, nakan si mejilena. Bayangkan, tidak hanya terdampak hal yang baik. Ketika orang-orang yang percaya akan Tuhan mendapat berkat, peliharanna pe ndatken nakan si nomor sada. Uga nari nge atendu mehulina pasu-pasu Tuhan di merdang i bas Tuhan e. La kam ngenca asuh-asuhenndu pe nina. Orang yang berada di sekitar kita, sesuatu yang berada di sekitar kita. Jadi, i ja lit kalak mehuli, i je lit taneh mehumur. Ja lit kalak mehuli, i je asuh-asuhna pe mehuli. Jadi, pertanyaanna coba sibalikken. Adi mbue kal je si la mehuli, asuhenna pe la sehat sa, lingkungenna pe la sehat. Mon-mon sisalahken asuh-asuhen e tah lingkungen. Jangan-jangan si merdang e pe lit nge perlat-latna maka la pasu-pasu Dibata, perdiateken lagi man banta. Ula salahi lingkungenndu, ula salahi aronndu, ula salahi taneh, salahindu lalap pupuk. Jangan-jangan kam dan aku sebenarnya tidak diberkati Tuhan. E maka kai pe si dahiken kita, ma jumpa pasu-pasu. La ula lalap pet kal nalah-nalahi lingkungen. Sadah mbanca bage, sadah mbanca bage, benterkenna ka sadah man bangku maka la rezeki. Kita kin pe labo merdang i bas Tuhan, merdang kita bas begu ganjang. Menaken kede, ban paju-pajun, menang sade, pirpiri sira, ambur-ambur sira gelah lawes begu. Ya, wajarlah la bere Tuhan. Mulailah bekerja di dalam Tuhan, e maka kai pe dahinta ertotoken. Aronta pe totoken, tiap wari pendeta, tiap kali erdahin. Karena setiap orang mulai merdang bersama dengan Tuhan, bukan hanya dia, tapi semua orang yang bekerja dengannya juga diberkati. Adi mejuah-juah kapndu aronta, mejuah-juah asuh-asuhenta. Malane bulik kalak lat-lat, kam ca bayak me ukurken kalak ndigan nangkosa ertandu. Langa dibayak kita kerina, erkai kin kalak e nangko pe ku rumahta. La me radu, e maka bayak si enda pe la sedap. Penutup renungen enda kataken, adi nandai sesa nina ndai, radu turah ras page. Engkai maka la mis buat Tuhan adi gundari kalak-kalak jahat. Sesa sejenis rih-rih, mau ge. Adi buat ia turah ia sebelah page, page pe mate, adi kitik denga page ah ruah, mate ka. Tapi enca galang page ndai galang sesa, buat sesa ndai, rih-rih ndai, page tetap nggeluh sesa ndai tutung. Bage maksud Dibata. Lit pe si ngganggui, lit pe si la mehuli daru ndai, biarkan saja. Tapi pada saatnya, la pe aguindu tutung Tuhan nge ia, kita pe nutung sapa cika. Mari sierdangken alu memulai sesuatu dengan memperbaiki karakter dan perbuatan. Bage kita mpekena diri, bage kerina rejekita simpar, lenga pe rani enggo kam mejuah-juah, enca rani tambah mejuah-juahndu. Selamat ngerdang, erdangken perbahanen si mehuli. Ialokenndu ras iperanindu si mehuli, radu ras kerina si tading i sekelewet dirindu. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, katandu mpersingeti kami i bas minggu merdang enda. Ipasu-pasu Tuhan kerina si erdangken kami. Mejuah-juah kami erdahin, mejuah-juah kami ncari, mejuah-juah kami ngaloken ulih peranin kami. I bas si e kerina ate kami, mejuah-juah kal kami, gelahna banci Tuhan perbahanen kami kerina radu-radu ras kerina bagi si ikatakenndu bas Pustaka Si Badia. La terjeng ngerana saja Tuhan, tapi perbahanen kami tudu ras kata kami. Alu bage jadi kesaksin man bandu. Bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Dibata, si jadi palas man banta i bas nehken persembahen terbuat i bas kitab Kolose bindu 3 ayat 17 nina, "Dage ntah kai gia ibahanndu subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung si endesken persembahenta, mari ras kita rende. Kenca kita nehken persembahen man Tuhan, bengket kita ku bas toto guna persembahen ras syafaat. Mari ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami si ni Surga, wari enda kami ngataken bujur man bandu, i ja kami enggo erkebaktin i tengah jabu kami sekalak-sekalak. Bujur ning kami man bandu, Tuhan, tetap denga kami arak-arakndu, ipasu-pasundu ndauh arah mara kelesa. Gia mbue si man alanken, tapi tetap ukur kami, Tuhan, si engkawali kami. Bujur ning kami man bandu alu nehken persembahen kami. Tuhan, si ngaloken ras si mpebadiaken persembahen kami. Wari enda ertoto kami man kerina perpulungenndu, runggun KSD Tungtungen, pertua diaken, kerina emeritus, bage pe pengurus-pengurus kategorial, bage pe kerina anak singuda KKR ras Permata. Ngawan ni perpulungenndu, si ikut beribadah i ja nari pe paksa enda. Pasu-pasu kami kerina, Tuhan, gegeh si reh bas Kam nari nampati kami ndalani kegeluhen enda. La kami kote, la kami aru, sebab tetap kal ukur kami, Kam si nampati kami. Bapa si ni Surga, pasu-pasu rencana kami, i ja i bas piga-piga minggu si reh enda, ersura-sura kami maka ulihi ban kami kebaktin minggu i gereja. E maka Tuhan si mpedauh alang abat si mbereken kejuah-juahen man kami, man bangsa kami, khususna man lingkungen kami, gelah kai si jadi ketedehen kami enda banci erdalan. Arah kebaktin-kebaktin si ban kami i rumah, bali enda mehagana badiana ras kebaktin i bas gereja. Janah i bas persiapen e, Tuhan, ndauh kami arah sakit pinakit. Pasu-pasu pemerintah kami, bage pe kerina tim medis, aparat negara kami, si tetap erdahin guna njaga stabilitas keamanan kami, kesehatan kami. Gelah tuhu-tuhu banci, Tuhan, arah pelayanen si banna kami sehat mejuah-juah. E me dalanna kami banci mbuka kebaktin perminggun i bas kerina gereja-gereja i belang-belang pertibi enda, khususna i bas kuta kami Durin Janga enda. Pasu-pasu kerina anak-anakndu si bas wari enda erulang tahun, subuk perjabun bage pe ulang tahun secara pribadi. Bas pertambahen umurna malem atena, terpuji gelar Tuhan. Tetap idalankenna si mehuli, janah rengasupna ianehken kiniulin i bas kegeluhenna man Tuhan. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami man kerina perpulungenndu. Mungkin si bas paksa enda lit bas keadaan sakit, baik si irawat i rumah sakit bage pe si pemulihen i rumah. Ipasu-pasundu kerina ngawan ni perpulungenndu si lit bas keadaan sakit, Tuhan. Kam si mpegegehi, si mereken semangat man bana. Tole bereken pasu-pasundu arah tambar pangan inemen si ipakekenna, gelah lampas ia megegeh, lampas ia madan. Bapa si ni Surga, mentasi minggu si reh enda pe endesken kami geluh kami man bandu. Jaga kawali kami, temani kami, khususna ertoto kami man anak-anak si nguda, si paksana mempersiapken diri mengikuti ujian masuk perguruan tinggi negeri i bas negara kami enda. Bage pe si mempersiapken diri ngikuti ujian-ujian jenjang pendidikan selanjutna, Tuhan, bereken pe tetap ia kengasupen i bas ia mempersiapken diri, bereken ia hikmat kepentaren. Pentar ia makeken waktuna ras kai si ipersiapken enda erguna kerina man masa depanna. Tek kami, Tuhan, si engkawali ia bas kiningudana, ngasup pe ia makeken waktu-waktu enda alu mehuli. Enda me pertoton syafaat kami, Bapa, iendesken kami man bandu, bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak? Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenndu guna ndahiken dahin si mehuli i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina dahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami guna nampati teman rikutken kecibal geluhna, segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhen si tep-tep wari i doni enda arah ende-enden pujinta. Mari siujungi kebaktinta, radu ras kita ertoto bagi ajar Yesus man ajar-ajar, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dor si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si begikenndu wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, maka alokenlah pasu-pasu i dor Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.